Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗншӗнчен пӗлтерӗвӗр ку кӑларӑмра. Телевиденин ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Ен официаллӑ йӗркепе цифра хыпарлавӗ ҫине куҫрӗ. Ҫынсем хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта экологи уйӑхлӑхӗ вӑй илсе пырать. Акци сумӗ ҫулран ҫул ӳсет. Чӑваш Енре тӗнчипе ҫыракан диктанта хастар хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш пулӑшу пама кашнин пӗлмелле. Ҫӑлавҫӑсемпе тухтӑрсем ачасене пӑтӑрмахсенче хӑйсене епле тытмаллине вӗрентеҫҫӗ. Республикӑра ака-суха ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ. Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан кӑҫал хире 5 кун каярах тухнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Ҫурхи культурӑсем 310 пин гектар йышӑнӗҫ. Хальлӗхе Патӑрьел тата Йӗпреҫ районӗсем акана тухнӑ. 11 районта кӗрхи калчана апатлантараҫҫӗ. Вӑл хӗл епле каҫнине Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 12 пин ытла гектара пахаланӑ, ҫурри ытла пӗтнӗ. Ку лаптӑксене ҫӗнӗрен акма тивет. Ҫакна валли вӑрлӑх ҫителӗклӗ, терӗ Сергей Артамонов министр. Халӗ хуҫалӑхсем минераллӑ удобренисем кӳрсе килессипе тимлеҫҫӗ. Ӑна кирлинчен 50% хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх пулӑшӑвне ҫӗр ӗҫченӗсем патне вӑхӑтра ҫитерме хушрӗ. Кӑҫал бюджетра 2 миллиард 300 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен цифра хыпарлавӗ ҫине куҫнӑ регионсен йышне кӗчӗ. Халӗ республикӑра пурӑнакансем пысӑк пахалӑхпа 20 канал курма пултараҫҫӗ. Чувашия патшалӑх телерадиокомпанийӗн кӑларӑмӗсем пӗрремӗш мультиплекс йышӗнче. Аналог сигналне Раҫҫейри телекуравпа радиохыпарлав тытӑмӗн Чӑваш Енри филиалӗнче чарчӗҫ. Чӑннипе кун пек пускӑч 20. Мультиплекса кӗнӗ кашни канал пуҫне пӗрер. Ҫӗнӗ формат ҫине куҫма вунӑ минут кӑна кирлӗ пулчӗ. Программӑсене лайӑх пахалӑхпа курас тесен ҫӗнӗ йышши телевизорсене дециметрлӑ антеннӑпа сыпӑнтармалла, киввисем валли приставка та кирлӗ. Тепӗр эрнерен аналог каналӗсем пач кӑтартма пӑрахӗҫ. Ҫавӑнпа та приемниксене кирлӗ пек вырнаҫтарманнисен ҫак ыйтӑва хӑвӑртрах татса памалла. Хальлӗхе вӗсенче ятарлӑ информаци роликӗ пырать. Унта кӑларӑмсене ҫӗнӗ меслетпе пӑхас тесен мӗн тумаллине тӗплӗн ӑнлантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӗрӳ лини те ӗҫлет. 26 11 11 телефонпа шӑнкӑравласа цифра телекуравӗ пирки хумхантаракан ыйтусене пама пулать. Ятарласа вӗреннӗ операторсем Шупашкарти колл-центрта пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче шӑнкӑравсем йышӑнма пуҫланӑ. Малтанхи эрнесенче вӗсен шучӗ 152 пулнӑ пулсан аналог телекуравне чариччен пӗр эрне маларах йышланнӑ. Ӗнер, сӑмахран, операторсем икӗ сехетре кӑна 150 ыйтӑва хуравланӑ. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен шӑнкӑравлаҫҫӗ пулин те ытларах Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем ҫыхӑнаҫҫӗ. Ытларах чухне ҫынсем мӗнле улшӑнусӑр пулса иртессе пӗлесшӗн. Теприсем тӳлевсӗр каналсене пӑхма мӗнле оборудовани кирлине тата ӑна ӑҫта туянма май пуррине ыйтаҫҫӗ. Хӗрӳ лини телефонӗпе шӑнкӑравласа волонтерсене киле чӗнтермешкӗн заявкӑна хӑварма та пулать. Паянхи куна волонтерсем тӑватҫӗр яхӑн ҫемьене цифра ҫине куҫма пулӑшнӑ. Халиччен хӗрӳ лини телефонӗ ирхи 9 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен ӗҫленӗ пулсан, ку эрнере шӑнкӑравсене 19 сехетчен йышӑнӗҫ. Цифра телекуравӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшчен шӑнкӑравлама пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова, Вадим Владимиров. Шупашкарта тинех Петров урамӗнче тӑххӑрмӗш ҫурта хута ярӗҫ. Кун пирки хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Петров урамӗнчи ҫурт никӗсне 2015 ҫулта янӑ. Хулара пурӑнакансенчен чылайӑшӗ ун вырӑнӗнче пилӗк хутлӑ ҫурт пулнине астӑвать. 2014-мӗшӗнче нӳрӗке пула унӑн пӗр стени ишӗлсе аннӑччӗ. Сӑлтавӗ ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани тимсӗрлӗхӗнче тата унта пурӑнакансем никамран ирӗк илмесӗр ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем йӗркеленинче. Специалистсем пӳрте пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ, ҫынсен унтан куҫма тивнӗ. Ҫак вырӑнтах кӗҫех ҫӗнӗ нумай хутлӑ ҫурт ҫӗкленме пуҫланӑ. Ӑна хута ямалли вӑхӑта темиҫе хутчен те куҫарнӑ, пӗр вӑхӑт строительство ӗҫӗсене «Стройсфера» подряд организаци тунӑ. Хваттер хуҫисен 2016 ҫултах пурӑнмалли кӗтесе куҫмалла пулнӑ. Анчах «Стройсфера» та шанчӑкран тухнӑ, халӗ ӑна пула сиксе тухнӑ укҫа-тенкӗ ыйтӑвне юристсем татса параҫҫӗ. Объектра вара хӑй вӑйӗпе ГУКС предприяти ӗҫлет. Нумай хутлӑ ҫуртра 368 хваттер, вӗсенчен 160 Утмӑлӑшӗ кунта ишӗлсе анниччен пурӑннӑ ҫынсем валли. Вӗсене компенсаци тӳлемелле е ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле пулнӑ. Халӑх пурӑнмалли кӗтес парассипе килӗшнӗ. Палӑртнинчен кая юлса пулин те тӗп ӗҫсене вӗҫленӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫурта хута ямалла, ҫу уйӑхӗнче пӳрт таврашне тирпейлесе хваттер уҫҫисене хуҫисене парӗҫ. Шупашкарта экологи уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Иртнӗ шӑматкун депутатсем, студентсем, обществӑлла организацисен хастарӗсем субботнике тухрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ырӑ ӗҫе хутшӑнчӗ. Юр ирӗлнӗ май хӗл каҫипе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр ҫиеле тухса пырать. Ҫавна май тирпей-илем кӗртес вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫакна халӑхпа туса ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче те скверсемпе парксене, урамсене тасатма ҫынсем йышлӑн тухрӗҫ. Галина Волкова субботнике кашни ҫулах хутшӑнать. Хамӑр пурӑнакан, иртсе ҫӳрекен вырӑнсене тирпейлесси кашнин тивӗҫӗ, тет вӑл. Эпир пенсионерсем ҫак районта пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа хамӑр район таса пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тухрӑмӑр та субботника. Пирӗн кашнин хӑйӗн ячӗпе кедр пур. Ҫавсене пӑртак кӑпкалатса, ҫемҫелетсе, тасатса тухас терӗмӗр. Депутатсем, администрацире ӗҫлекенсем те хастар пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексне йӗркене кӗртрӗҫ вӗсем. Хӗл хыҫҫӑн кунта тасатмалли пайтах. Ӑпӑр-тапӑра типӗ ҫулҫӑна михӗсене тултарчӗҫ. Ирӗлсе пӗтеймен юр куписене салатрӗҫ. Таса, илемлӗ ҫӗрте халӗ уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Ҫак субботник вӑл ырӑ япала. Мӗншӗн тесен эпир ҫакӑнта ӗҫленине пирӗн ачасем кураҫ. Тата тепӗр енӗ пур те, Шупашкар хули вӑл хӑй яланах хӑйӗн тасалӑхӗпе мухтаннӑ. Пирӗн пата килекен хӑнасем ӗнтӗ пурте хула тасине палӑртсах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутлап тепӗр хут каласшӑн, ҫак субботниксемсем кирлӗ, ҫак субботниксемсем яланах пулса тӑмалла. Эпир кунта халь юр беретпӗр, шӑлаҫҫӗ, кунта тирпейлеҫҫӗ. Пурте савӑнса, туслӑ пӗр-пӗринпе ӗҫлетпӗр, пурне те тухма йыхравлатпӑр. Экологи уйӑхлӑхне хула ҫыннисем хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ администрацире. Пӗр ҫын сурать, типсе пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать тесе ахальтен каламан. Шупашкар тирпейлӗ те илемлӗ пултӑр тесе коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем те ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ал айӗнче тӗрлӗ техника пурри пысӑк пулӑшу. Ҫакна хӗрлӗ тӳреме пухӑннисем те пахалама пултарчӗҫ. Субботник пуҫланнӑ ятпа кунта хӑйне евӗр курав иртрӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртес акци ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗччен пырӗ. Ҫак тапхӑрта хулара 110 йывӑҫ тата пинтем лартма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Михайлова, Екатерина Янгалакова. Колонире ӗҫленӗскер хӑй те унта лекме пултарать. Взятка илнӗшӗн тата должноҫ полномочисене ӳстернӗшӗн ӑна 8 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Суд саккине 22 ҫулхи ҫамрӑкларӗ вӑл Ҫӗрпӳри юсанмалли 9-мӗш колонире ӗҫленӗ. Следовательсем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх 5 уйӑхра арҫын айӑпланакансене сим-картӑпа тата 3 телефонпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑншӑн ӑна 13 000 тенкӗ панӑ. Ҫавӑн пекех унӑн банкри счечӗ ҫине 40 000 тенкӗ укҫа хумалла пулнӑ. Ҫавӑншӑн вӑл 4 телефон илсе кӗме калаҫса татӑлнӑ. Анчах та счечӗ ҫине 1500 тенкӗ кӑна куҫнипеле вӑл хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫласа пӗтереймен. Ҫитес эрнере Шупашкарта Раҫҫейӗн электроэнерги тытӑмне хӳтӗлес ыйтусемпе ҫӗршывсем хушшинчи форум уҫӑлать. Вӑл шутра Релаф Экспо 2019 наукӑпа практика конференци тата курав пулать. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма хатӗрленессине правительство канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкара ҫӗршыври электроэнергетика тытӑмӗнче ертсе пыракан компанисен ертӳҫисемпе специалисчӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 170 ҫын. Форум «Экра» наукӑпа производство пӗрлешӳ никӗсӗ ҫинче иртӗ. Унта хӑнасене реле хӳтлӗхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Экономика министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Светлана Ананьева пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп вырӑнта цифра технологи ҫине куҫас ыйту пулӗ. Ҫавӑнпа куравра ҫак тӗллевпе кӑларакан вӗр ҫӗнӗ хатӗрсене кӑтартӗҫ. Чӑваш Енре тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Атӑл Янцзы форум иртмелле. Вӑл Китайпа ӗҫлӗ хутшӑнусене аталантарма пулӑшмалла. Республикӑн асӑннӑ ҫӗршыври провинцисен губернаторӗсене, усламҫӑсене тата ученӑйсене кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗтӗм тӗнчепе пӗрле диктант ҫырчӗҫ. Ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ лаптӑкра пухӑнчӗҫ. Пирӗн корреспондент Алексей Енейкин Чӑваш патшалӑх университетӗнче диктант ҫыракансемпе тӗл пулчӗ. Пӗтӗмӗшле диктант вӑхӑтне вунтӑватӑ сехет тӗлне кӑна палӑртнӑ пулин те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсем Чӑваш патшалӑх университетне самай маларах пуҫтарӑнма тытӑнчӗҫ. Ытларахӑшӗ тӗрлӗ факультетра вӗренекен студентсем. Ҫырулӑх шайне тӗрӗслес тесе килтӗм. Хама орфографи тата пунктуаци енӗпе тӗрӗслесшӗн. Эпӗ кашни кун кӗнеке вулама тӑрӑшатӑп, ҫавӑнпа та ҫак диктанта лайӑх ҫырма шанатӑп. Диктант ҫыракансене валли университетӑн ҫӗнӗ корпусӗнче малтанласа палӑртнӑ тӑватӑ аудитори ҫителӗксӗр пулчӗ. Хӑнасене ултӑ пӳлӗмре вырнаҫтарчӗҫ. Студентсемсӗр пуҫне шкул ачисемпе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем уйрӑмшар аудиторисене саланчӗҫ. Ҫырулӑх пӗлӗвне тӗрӗслекенсене валли Павел Басинский журналист ҫырнӑ «Ловец душ» ятлӑ тӑватӑ пайлӑ монографи хатӗрленӗ. Вӗсене автор Максим Горькийӗн «На дне» пьесине халалланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем монографин виҫҫӗмӗш пайне ҫырчӗҫ. Текста университетри филологсем вуларӗҫ. Залра ытти ҫӗршывран килнӗ студентсене те курма пулчӗ. Вӗсем валли ятарласа ҫӑмӑллатнӑ текст хатӗрленӗ. Акцие тӗрлӗ наци халӑхӗ хутшӑнни диктант сумне ӳстерсе кӑна пырать. Кӑҫалхипе вунулттӑмӗш хут иртекен диктанта Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫиччӗмӗш ҫул ҫыраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна ҫак акцие республикӑри тӑхӑрҫӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри 720 хулапа пӗрле 76 ҫӗршыври пин ытла ял-хулара пурӑнакансем ҫырнӑ. 2018 ҫулта Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле диктанта 30 ытла ҫын кӑна пиллӗк паллӑлӑх ҫырнӑ. Ҫакна шута илсе нумайӑшӗ ятарласах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кӑҫал текст йывӑртарах, пӗлтӗрхинчен пиллӗкмӗш хут диктант ҫыратӑп. Ытларах, ман шутпа, пунктуаци енчен йывӑрлӑхсем. Ӑҫта тире, запятой е точка запятой лартмалла. Кашнинче йӑнӑшсем юлчӗҫ пуль тесе туйӑнать, анчах та икӗ хут эпӗ пиллӗк илсе курнӑ, ҫавӑнпа та кӑҫалхи диктантра та пиллӗк илессе шанатӑп. Е тӑваттӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем паян паллӑ пулаҫҫӗ. Интернет урлӑ ҫырнисем вара хӑйсен кӑтартӑвӗсене акци сайтӗнче пӗлме пултараҫҫӗ. Пиллӗк паллӑна тивӗҫнисене Александр Пушкин поэт ҫуралнӑ кун ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче чыслама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Ачасене мӗн тӗллевпе пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ тата самбо енӗпе республика чысне Раҫҫей шайӗнчи спартакиадӑра камсем хӳтӗлӗҫ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей. Начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 17-18 апреля ДК «Салют», 18 апреля ДК «Тракторостроителей» и ДК «Агрегатного завода». Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио на Ярославской 39. Ваши яркие фотоистории. Разгуляй, народ! Город праздник идет! Чебоксары, встречай большую всероссийскую ярмарку! Рыбные и мясные деликатесы, мед, чаи, сладости, специи, трикотаж, товары для дома и сада. С 17 по 21 апреля. Шатер у ТРЦ Мегамолл, Калинина 105А. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленная Деревянное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. 48 08 23. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. АО «Волга Айс» требуются укладчики-упаковщики. Зарплата достойная. Телефон 36 80 96. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хула тулашӗнчи лагерьсене каймалли путевкӑсен 80 ытла процентне валеҫнӗ. Ҫакӑн пирки тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Унта заявка памалли тапхӑр мӗнле пынине пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта вӑл ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланнӑ ҫу варринчи сменӑсене путевкӑсем ҫав куна кӑнтӑрлаччен саланнӑ. Ашшӗ-амӑшне тата ачисене уйрӑмах Бригантина, Волна тата Березка лагерьсем кӑмӑла каяҫҫӗ. Вӗсенчи путевкӑсен 99 процентне йышӑннӑ. Ҫак эрнере юлнӑ вырӑнсене валеҫеҫҫӗ. Вӗренӳ управленийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, путевкӑсемпе ӗҫлекен тытӑм Шупашкарта пурӑнакансемшӗн шӑматкун хупӑнать. Тепӗр хут вӑл ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче уҫӑлать. Ун чухне юлнӑ тата тӗрлӗ сӑлтава пула таврӑннӑ путевкӑсене туянма пулать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем тата тухтӑрсем ачасене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентрӗҫ. Ҫавӑн пекех инкекре хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа кӑтартрӗҫ. Ҫакӑ мӗн тума кирлӗ, тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӑлавҫӑсем, тухтӑрсем тата хӑйсен ирӗкӗпе пушара хирӗҫ кӗрешекен пӗрлешӳри хастарсем ҫакӑн пек мастер-классем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Специалистсем ачасене пушарта, шывра тата халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа кӑтартаҫҫӗ, пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ. Хӗрлӗ автана мӗнле сӳнтермеллине тата ҫулӑм мӗнрен тухма пултарнине аслӑ классенче вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кӗҫӗн классенчи ачасем валли вара викторина ирттерчӗҫ. Акцин тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене кӑткӑс лару-тӑрура хӑйсене тӗрӗс тытма вӗрентесси. Час-часах инкек патне ачасен тимсӗрлӗхӗ илсе ҫитерет. Ача-пӑча шӑрпӑксемпе выляннишӗн питӗ нумай пушар сиксе тухать. Паянхи куна пирӗн республикӑра ултӑ пушар сиксе тухнӑ. Ачасем вилнӗ, икӗ ача вилнӗ. Ку Ҫӗнӗ Шупашкарта малтанхи эрнере пулса тухрӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачасене пӗччен хӑварнӑ та ачасем шӑрпӑкпа выляса пушар кӑларнӑ. Пӳлӗм хӑвӑрттӑн тӗтӗмпе тулнӑ, ачасем урама тухса ӗлкӗреймен. Ҫакӑн пекех пушар пирӗн ҫак эрнере сиксе тухрӗ, каллех Ҫӗнӗ Шупашкарта. Кунта вара ачасене пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫын тӑнне ҫухатсан хумханма кирлӗ мар. Васкавлӑ пулӑшу ҫитиччен ӑна ҫӑлма тӑрӑшмалла. Ҫынпа калаҫмалла, вӑл хӑйне мӗнле туйнине ыйтсах тӑмалла. Пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни хальхи вӑхӑтра, паллах, питӗ кирлӗ компетенци. Нумай чухне врачсем килсе ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни нумай чухне ҫын сывлӑхне, ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫав мероприятисене, паянхи пек мероприятисене эпир час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Паян пирӗн кунта специалистсем, МЧС, медицина катастроф тетпӗр. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ мероприяти. Ачасем нумай чухне эпир урокра ҫакӑн пек каласа кӑтартса параймастпӑр. Специалистсем килсен, паллах, питӗ ҫакӑн пек мероприятисен усси пысӑкрах. Енчен те ҫын тӑнне ҫухатнӑ пулсан ӑна тикӗс ҫӗре выртармалла. Малтанах 30 хут икӗ алӑпа кӑкӑр ҫине пусса массаж тумалла, хыҫҫӑн ҫӑварӗнчен икӗ хут сывлӑш вӗрсе кӗртмелле. Ҫакна васкавлӑ пулӑшу киличчен тумалла. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене тата пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памаллине, паллах, аслисен те пӗлмелле. Ҫакӑ чрезвычайлӑ лару-тӑрура пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Владимир Синдеев. Чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Семенов паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Сумлӑ сцена ӑсти 70 ҫул тултарчӗ. Владимир Семенов Ленинградри театрпа музыка тата кинематографи институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. 1972 ҫултанпа пӗр улшӑнмасӑр Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта асра юлмалла вуншар сӑнар калӑпланӑ. Уйрӑмах куракансем Владимир Семенова Сетнер ролӗпе пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех артист Кушар, Кайга Ивана, Юнлӑ туй, Ашкӑнчӑк инкесем, Айдар, Праски кинеми мӑнукне авлантарать тата ытти нумай-нумай спектакльте вылянӑ. Артист паянхи кун та куракансене хӑйӗн ӑсталӑхӗпе савӑнтарать. Владимир Семенова юбилей каҫӗнче «Авланатӑп, эпӗ авланатӑп» спектакльте курма пулӗ. Уяв ака уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче иртет, 18 сехетре пуҫланать. Шупашкарта ҫамрӑк самбистсем Раҫҫейре вӗренекенсен спартакиадин Атӑл тӑрӑхӗнчи тапхӑрӗнче мала тухассишӗн вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ пилӗк ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл тата пилӗк бронза ҫӗнсе илсе командӑпа пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика тӗп хулине округри 12 регионтан 150 ытла спортсмен пухӑнчӗ. Вӗсем медальсемшӗн кӑна мар, спартакиадӑн финалне тухассишӗн те тупӑшрӗҫ. Унта лекме вара ҫӑмӑл мар округӑн пӗрлештернӗ ушкӑнне ҫӗнтерӳҫӗсем ҫеҫ хутшӑнаяҫҫӗ. Чӑваш Ен атлечӗсем ҫак яваплӑха туйса хатӗрленнӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче чи вӑйли пулнине малтанах Яна Варламова ҫирӗплетрӗ вӑл кӑвак тумпа. Икӗ эрне маларах Сергей Пегасов тренер патӗнче ӑсталӑхне туптакан хӗр ҫак кавир ҫинчех округри ӑмӑртура ҫӗнтернӗччӗ. Хальхинче те Яна Оренбургри Виктория Бигбердинӑна парӑнтарса ылтӑн хуҫи пулчӗ. Вӑрмарти Илья Алексеевшӑн та ку тупӑшу ӑнӑҫу илсе килчӗ. Саккӑрмӗш класс ачи вӑл кӑвак тумпа юлнӑ пилӗк ҫеккунтра ҫӗнтерӗве хӑй майлӑ ҫавӑрчӗ. Питӗ тӑрӑшать тренировкӑсенче, пӗтӗм вӑйне хурса тренироваться тӑвать. Шухӑшласан малалла та лайӑх успехсем пулать тесе шухӑшлатӑп. Спартакиада школьников халӗ Шупашкарта пулать. Шупашкарта пулсан хамӑр килте вӑй парса пырать, хамӑр килти ҫӗр. Яна Варламовпа тата Илья Алексеевпа пӗрле Чӑваш Енӗн чысне самбо енӗпе спартакиадӑн финалӗнче ҫавӑн пекех Константин Кузнецов, Анастасия Алексеева тата Софья Емелюкова хӳтӗлӗҫ. Ку ӑмӑрту Шупашкарта утӑ уйӑхӗнче пулӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр юлашкинчен ҫанталӑк пирки. Ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши. Эпӗ вара сыв пулашатӑп эфирта тӗл пуличчен.